Ib tug txiv tsev nws hais li no tuaj hais tias feem ntau thaum peb hnov lwm leej lwm tus lawv tham txog dab poj ntxoog los yog tus ntsuj plig, ces txawm lub qhov muag tsis pom txhais tes tuav tsis tau, es lub pob ntseg mus hnov xwb muaj peev xwm ua tau rau peb ceeb ntshai thiab tsis tau luag. Twb yeej vim yog cov laus ib txwm muab qhov phem coj los mus tham rau peb mloog xwb, qhov zoo tsis tshua hnov. Yog li ntawd hnub no kuv muaj ib zaj hais txog tus dab siab zoo los yog tus ntsuj plig siab zoo ib txwm pab kuv yav tag los nyob rau hauv kuv lub neej. Kuv yuav coj tuaj mus tham pub rau peb tau mloog ua ib qho kev paub ua ke, tham raws li cov xwm txheej uas tau tshwm sim yav tas los xwb. Nej cov ua niam ua txiv ho rub lub siab ntev nrog kuv mloog thiab. Txhua tsav yam pib tshwm sim rau kuv thaum kuv muaj hnub nyoog 11 xyoos yuav mus rau 12 ntawd. Peb nyob rau hauv lub xoom Xias Kham, ces peb cov me nyuam tub uas muaj hnub nyoog 12 mus rau 13 14 xyoos, peb tsis zoo li cov ntxhais nyob hauv tsev pab niam pab txiv ua noj ua haus. Peb tsuas yog xiab plias txoj kev mus ua si nrhiav kev lom zem nyob rau sab nraud nrog tej phooj tej ywg. Yog li no, kuv kuj mus poob tau ib pab me nyuam tub hnub nyoog ib yam li kuv thiab. Peb muaj li ntawm plaub tsib leeg, niaj hnub mus nrhiav rhuav txoj kev ua si kev lom zem. Muaj ib hnub kuv thiab kuv cov phooj ywg peb txawm sib yaum mus ntiv moj npis ua si. Txawm muaj ib co me nyuam tub peb tsis tau pom dua xyov yog lawv nyob rau lub a qhas twg. Lawv pom peb ntiv ntiv moj npis li no, ces lawv txawm tuaj thab plaub hais tias kom peb sib tw ntiv nrog lawv. Kuv cov phooj ywg hais tias kav liam txhob mus thab, peb twb tsis paub tsam ib pliag lawv lam ntaus peb. Kuv txawm ua txiv ntxhias hais tias tsis ntshai, peb mus nrog lawv sib tw ntiv kom peb yeej tag nrho lawv cov, rau qhov peb tsis tau muaj moj npis ntau thiab, ces tsis tshua lom zem. Yog li peb los mus koom nrog cov me nyuam tub ntawd ntiv ntiv ib me tsam, ces lawv cov moj npis poob tag rau peb lawm lauj. Kuv yog tus yeej ntau tshaj plaws. Thaum no lawv tag tes tag taw, ces plaub tug me nyuam tub ntawd txawm txav zog los hais tias kom kuv cia li muab cov moj npis rov qab rau lawv xwb. Kuv tsis kam ces kuv txawm hais rau hais tias peb nyob peb, nej tuaj thab kom peb ntiv nrog nej. Tam sim no peb yeej tag lawm ces kuv tsis muab rov qab na. Kuv twb tsis tau txeeb los yog tsis tau nyiag ntawm nej los na. Lawv ua heev heev hais tias nws yog kuv thiab kuv cov phooj ywg peb khib koos, peb sib koom siab dag lawv xwb. Sib hais sib hais ntev loo peb tsis kam muab rau lawv, ces tsis quav ntsej li, peb sawv daws cia li los mus tsev lawm. Los txog rau tom kev tshuam ces sib ncaim nyias mus nyias tag. Kuv txawm taug kev ib leeg los mus rau pem tsev. Nyuam qhuav dhau plaws ntawm txoj kev tshuam es kuv cov phooj ywg ncaim tag ntawd xwb, plaub tug me nyuam tub no txawm sis tawm plaws pem qaum kev los tav kiag kuv. Muaj ib tug loj zog nws lub cev npag thiab rog dua. Nws txawm los hais kuv tias, koj yuav muab peb cov moj npis rov qab rau peb zoo zoo los koj yuav kom peb los txeeb ntawm koj txhais tes? Lub sij hawm ntawd mas tej khoom ua si no yus ntshaw ntshaw kawg vim txom txom nyem, tsis muaj nyiaj mus yuav ces yus tau ib ob lub xwb coj mus ntiv ntiv yeej tau ntau ntau li no ces zoo zoo siab. Yog li thaum lawv los tav kuv kev ua heev li no los kuv yeej tsis kam muab cov moj npis rov qab rau lawv li thiab. Ces lawv plaub leeg txawm nam zog los, tus uas rog rog ntawd xub los muab kuv qhau kiag rau hauv av. Peb tug yuag zog rho nrig rho ncaws taw ntaus kuv nrov pig poog tam sim ntawd. Kuv tsuas nco tau hais tias kuv muab ob sab tes pom rau saum kuv lub taub hau cia rau lawv ncaws thiab lawv ntaus xwb. Kuv sawv tsis tau mus ntaus lawv ib nrig los yog ncaws ib ncaws taw. Lawv ib leeg ncaws tau kuv ob peb ncaws taw thiab ob peb nrig ua ke thooj txhij. Ces ua cas txawm cia li hnov hmoov av nrov tsig tsuag no pem qaum kev tuaj, ua rau lawv nres nrheev. Sawv daws txawm qw ib tsaug ua ke, tus hais tias dab os no los muaj, Tus hais tias yus poj ntxoog os no los muaj. Ces plaub tug me nyuam tub ntawd txawm tso tes plaub khiav mus lawm. Kuv thiaj mam li sawv tau los ib ce los av tag, lub nraub qaum thiab lub pob tw hnov mob kub lug. Kuv mam li tig kiag mus rau pem qaum kev saib ua cas muaj ib tug me nyuam ntxhais cov plaub hau dub dub npws loo, nws sawv rau pem, hnav ib daim tiab kaus poom xiav xiav nrog rau ib lub tsho dawb. Nws txawm cia li ua ntsej muag luag ntxhi tuaj rau kuv. Thaum ntawd kuv ntsia mus pom nws li no tsis nco qab ntshai, vim nws lub ntsej lub muag tej tes taw thooj zoo ib yam li tib neeg, ces tsis muaj ib yam ua rau yus ntshai tau hais tias yuav yog dab los poj ntxoog li qhov uas lawv hais ntawd. Kuv txawm dauv kiag qhov muag rov qab los plhws plhws cov av ntawm kuv lub ris tag, rov tsa taub hau mus saib ua cas tus me nyuam ntxhais ntawd twb ploj lawm. Ces kuv cia li taug kev rov qab los tsev, tsis nco qab xav tsis nco qab ntshai dab tsi. Thaum kuv los txog kuv niam pom kuv los av li, nws txawm hais tias, Koj mus dab tsi es ib ce yuav los av tag li ko na tub? Kuv qhia rau kuv niam hais tias yog me nyuam Hmoob muab kuv tos kev ntaus. Kuv niam txawm tsis ua tib zoo hais thiab nws txawm cia li hnyos kiag ob peb los hais tias, Pheej tsis mloog lus li, cia kom raug lawv ntaus zaum puav thiab koj thiaj li nyob tau hauv tsev pab kuv zov me nyuam. Yus tseem yog ib tug me nyuam yau thiab tsis tau paub txawj xav. Thaum kuv niam hnyos ob nyuag lo li no, ces kuv txawm cia li muab khawv chim. Hmo ntawd tsis zoo siab li, ua ib siab tsis noj hmo. Mus da dej tsuag tsuag tag ces cia li nce chaw pw. Hmo ntawd kuv ua npau suav rov qab mus pom tus me nyuam ntxhais. Nws cia li los tuav kiag kuv sab tes, coj kuv mus rau puag saum ib lub roob siab siab mus nuam yaj. Nws ua lub ntsej muag luag ntxhi tig los ntsia kuv tsis hais ib lo lus li. Wb taug kev ua ke mus mus mus, ces kuv txawm cia li dawm lub pob zeb ntog kiag rau hauv av. Kuv tsim dheev los ob sab tes tseem tsa hlo los mus tib vuag, zoo ib yam li thaum uas yus ntog yus muab txhais tes mus txheem kiag rau hauv av. Tab sis kuv pw ntxeev tiaj lawm ces thaum kuv txheem kiag hauv av no nyob rau hauv tus npau suav, kuv tsim dheev los ces kuv ob txhais tes tseem ib nyuag vuag li no, ko taw tsa hlo thiab. Kuv mam mloog zoo zoo ua cas tsis yog ntog, yog kuv npau suav xwb, kuv tseem pw nyob rau saum lub txaj. Txij thaum ntawd los kuv mloog tau zoo li muaj ib tug neeg nyob nrog nraim kuv txhua lub sij hawm. Hauv kuv lub siab yeej xav twj ywm hais tias yuav tsum yog tus me nyuam ntxhais ntawd xwb. Txhua txhua zaus kuv ntsib teeb meem los yog muaj txoj kev phom sij yuav los raug rau kuv, kuv yeej ua zaim muag pom nws los mus pab thiab los tiv thaiv kuv ua ntu zus. Thaum loj zuj zus tuaj tiav me nyuam hluas nraug, nyob rau hauv tus npau suav kuv mus pom tus me nyuam ntxhais ntawd los nws kuj tiav kiag me nyuam hluas nkauj lawm thiab. Thaum peb tuaj txog rau teb chaws Amelikas no, kuv muaj 16 xyoo. Kuv niam coj peb tuaj mus raws dab laug lawv nyob rau nram yav qab teb. Dab laug kuj muaj ib co tub ib co ntxhais loj sib luag zos ib yam li kuv, tab sis lawv yog tuaj yug nyob rau teb chaws Amelikas no ces lawv tus yam ntxwv thiab tus cwj pwm coj txawv dua. Txog lub caij ntuj so los yog lub caij summer, dab laug txawm hais tias peb tuaj txog los twb tsis tau mus ua si li, ces yuav coj peb mus da dej rau puag nram hiav txwv. Yog li sawv daws kuj zoo zoo siab, npaj txhij vog ces peb txawm tsav tsheb mus. Mus ntawm qhov chaw peb nyob rau puag nram hiav txwv mas tseem yog 2 xuab moos tawm. Tsav tsheb ntev tsawv mam li mus txog. Thaum mus nqis kiag tsa qhov muag pom mas teb chaws ntawd zoo nkauj tiag tiag. Ntsia tus dej loj li loj dav li dav, xiav lus rau puag tim qab ntug nplaim dej nrov ziag xwb. Mus txog ntua ces sawv daws txawm hloov khaub ncaws zom zaws dhia plig plog mus rau nram tus dej lawm. Ho kuv ces los mus zaum ib leeg rau ntawm lub rooj saib lawv vim kuv tsis txawj ua luam dej. Thaum peb tseem nyob rau sab Thaib teb kuv tau poob deb ib zaug, ua rau kuv muaj qhov kev ceeb thiab ntshai. Thaum pom tej dej loj loj li no, yog kuv mus txav ze zog ces muaj ntsis laim qhov muag, kiv pes lees yuav ntog. Kuv txawm los mus zaum ntawd nyob ntsia ntsia lawv da dej xwb. Lawv twb ua si txaus siab ces muaj ob tug muam npaws uas yog kuv dab laug ob tug ntxhais txawm khiav khiav los rub kiag kuv tes hais tias, los nrog peb mus da dej thiaj li lom zem mas. Tuaj deb tag npaum li no es koj tuaj zaum xwb tsis tsim nyog li. Nkawd txawm tso dag li no. Kuv tsis xav qhia rau nkawd hais tias kuv tsis txawj ua luam dej, tsam ib pliag nkawd lam luag kuv ces txaj txaj muag. Kuv thiaj li teb nkawd hais tias kav tsij mus ua ntej ib pliag kuv mam los. Nkawd tsis tseev li, ob tug cia li muab kuv rub sawv tsees. Thaum ntawd ua tsis tau tes thiab tsis pom qab yig, kuv thiaj li nrog nkawd mus rau nram ntug dej. Thaum mus txog rau nrad ntsia cov nplaim dej nphau nphwv laim ntoom puag tom plawv los, ua rau kuv qhov muag txaij vog. Nkawd txawm muab kuv rub kiag mus rau hauv tus dej, mus ib nyuag qhov tob tsawv thiab. Thaum dej ntas ntua tuaj ces yeej txij kiag hauv siab lawm. Mus txog rau ntawd kuv cia li plam ko taw, hwj tsis tau kuv tus kheej, hwj tsis tau lub cev, tab tom ncaj rau thaum uas nplaim dej nphau nphwv los thiab, ces kuv cia li ntog kiag rau hauv qab lawm lauj. Muab ob sab tes sib sib zog hu dej ntaus npaum li cas los tawm tsis tau rov qab los. Mloog zoo li muaj ib yam dab tsi pheej cia li rub nqus kuv txhais ko taw mus rau hauv lawm xwb. Mas txoj kev poob dej no nws yog ib yam txaus ntshai kawg nkaus. Sij hawm ib pliag ntshis zoo li ib ntsais muag xwb, yus pa tag nrho vim yus tsis txawj ua luam dej, tsis paub yoog tus pa nyob rau hauv qab nplaim dej. Thaum kuv ob peb vuag ob peb vuag li ntawd tawm tsis tau los, kuv hnov lawv sawv daws sib nthe zom zaws hais lus Mis Kas. Kuv txoj pa tag nrho thaum ntawd lawm lauj. Ua cas thooj txhij txawm pom ploj loog ntawm kuv xub ntiag, zoo li yog tus hluas nkauj uas kuv pheej ua npau suav pom nyob rau sab Thaib teb. Ces txawm hnov cev kiag tes los mus tuav kuv lub duav, muab kuv tib thawb tawm los mus nto plaws rau saum nplaim dej no. Kuv dab laug thiaj li los mus rub kiag kuv tau, coj los txog rau tim ntug dej. Hnoos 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 dej tawm zom zaws hauv qhov ncauj qhov ntswg los. Sawv daws los nyob sib ntsauv ua ib pawg ntsia kuv. Tus hais li cas los muaj, tus qw li cas los hnov tag. Dab laug thiaj li mam nthe nqho hais tias, kom tsuag tsuag mus nqa ib txoj phom los so. Muaj teeb meem li no lawm ces npaj yuav mus tsev, peb tsis nyob ntxiv lawm. Lawv thiaj li mus nqa tau ib txoj phom los kauv kuv. Ces dab laug ob tug tub maj mam tuav kuv peb mus txog rau pem tsheb, muab lub ris lub tsho ntub dej ntawd hle tag, hnav cov khaub ncaws qhuav tau rau lawm. Ntsaig khoom tib si ntsaws hauv tsheb tiav lauj, ces peb thiaj li mam rov qab los mus tsev. Thaum tsav tsheb los sawv daws thiaj li mam piav hais tias, thaum kuv ploj pliag mus lawm dej nphau nphwv, lawv nrhiav lij lias rau ub rau no los tsis pom li. Sawv daws ntsej muag tuag tag, ua cas tos lawv pom kuv cia li ntab tawm plaws rau saum nplaim dej, ze ze ntawm ntug dej thiab xwb. Dab laug thiaj mam los mus rub kuv. Thaum kuv hnov lawv piav li ntawd tag ces kuv thiaj li paub meej meej hais tias tus pag tag kuv pom ntawd yog nws los mus pab kuv. Yog tsis muaj nws ntshe kuv twb poob dej tuag rau hnub ntawd lawm. Nws kuj yog ib qho xwm txheej uas txawv kawg nkaus. Xam zaum no thiab ces twb yog ob zaug lawm uas nws pab kuv. Thaum tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas no, kuv tsis tshua npau suav mus pom nws li thaum nyob rau sab Thaib teb es kuv tseem yau zog ntawd. Nyob nyob zoo hnub zoo hmo mam li pom nws ploj loog hauv tus npau suav ib zaug xwb. Yog li no, thaum kuv twb muaj kiag 21 xyoos, kuv tham tau ib tug hluas nkauj nyob kev deb. Tsav tsheb ntawm peb zos no mus rau pem lawv tsev yog 1 xuab moos tawm. Wb kuj los mus ua nkauj ua nraug tau ntau lub xyoo lawm thiab. Ces thaum lub 6 hli ntuj kuv tus hluas nkauj kawm ntawv tiav, nws yuav mus lav ntawv rau hnub Saturday, ces kuv npaj siab hais tias yuav mus koom kom tau nws rau hnub tshwj xeeb ntawd. Thaum peb tuaj txog rau teb chaws Amelikas no ces kuv twb loj loj, kawm tas high school xwb mus kawm tsis tau ntawv qib siab, nrhiav tsis tau ib txoj hauj lwm office zoo ua, kuv lam mus nrog lawv tsoo company ua hauj lwm assembly siv peb. Sij hawm pib yog 11 moos tsaus ntuj txog rau 7 moos sawv ntxov. Ces yog li ntawd thaum kuv npaj hais tias yuav mus koom kuv tus hluas nkauj rau hnub Saturday lav ntawv, kuv twb thov lawv so hnub Friday es kom kuv muaj sij hawm nyob rau hnub Saturday tsav tsheb thiaj tsis tsaug zog. Tab sis nyob rau lub caij ntuj so ces hauj lwm ntau ntau kawg lawv tsis kam. Yog li hnub Friday tsaus ntuj thaum 11 moos kuv tseem mus ua hauj lwm, ua txog 7 moos mam lawb ces twb yuav yog 8 moos kuv mam los txog tsev. Sab sab tsaug tsaug zog kawg, tab sis ho yog ib hnub tseem ceeb rau tus hluas nkauj, ces yuav tau mus txhawb siab rau nws txoj kev kawm tiav zaum no. Yog li ntawd tom qab los txog tsev kuv mus da dej me ntsis kom tsis txhob nkees nkees, hnav khaub ncaws tib si tiav tag, ces kuv twb tsis tau noj tshais, cia li mus lawm. Lub siab xav hais tias yuav coj tus hluas nkauj mus ncig tab laj me ntsis, ua ntej yuav mus lav nws daim ntawv nyob rau yav tav su. Tsav tsheb mus ib pliag zoj xwb ua cas kuv txawm cia li nkees nkees yuav tsaug zog, rau qhov txhua txhua hnub mas kuv lawb hauj lwm los txog ces kuv yeej ncaj qha mus pw li lawm. Tab sis hnub no tsis tau pw li, ces thaum tsav tsheb qhov muag tawv tawv ncaws nruj nris, ob txhais tes tuav rawv lub kauj tsheb, tab sis tos nco xwb txawm sim hnov nrov dig dawg dig dawg, rua hlo qhov muag tsim dheev los, lub tsheb twb lem los mus luam rau cov pob zeb tom ntug kev, rov qab lem kiag kauj tsheb los rau hauv plawv. Thaum tsav tsheb mus kev deb tsaug tsaug zog li no, tseev tso nkauj nrov npaum li cas los lub qhov muag mas tawv tawv qi zus qi zus lawm xwb. Noj khoom txom ncauj los yeej tsis pab. Ua tiag ua tiag tsav mus ib pliag ntxiv, tos kuv nco kuv txawm siv ncaws nris, hnov tsheb nyem ke nrov pib pib no puag pem taub hau los xwb. Kuv thiaj li ras dheev rua kiag qhov muag, pom lub tsheb los pem los kuv mus noj lawv lais sab tod lawm. Tsheb yuav luag sib nraus, ces thooj txhij ntawd kuv txawm hnov kiag ib sab tes txias zias tuav kiag lub kauj los mus chwv rau kuv txhais tes. Muab lub kauj tsheb tib viag tig kiag rov qab los mus rau tom ntug kev. Kuv tsim dheev meej meej los ces thiaj li sib sib zog tsuj brake, ua rau tsheb nrov qev no, lub tsheb mam nres nkaus twb dhau plaws los yuav luag poob qab ke. Kuv ntshai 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 ib ce tuag tag. Thaum lub tsheb nres tus lawm lauj, kuv thiaj tawm los mus ncig saib ib lwm, kuj tsis pom tsheb piam qhov twg. Tab sis ntsia mus rau nram qab qhov pas tas kuv tsuj brake ntawd, cov log tsheb xam maj chwv cov xi mas hauv es muaj kab dub nciab los li ntag. Lub tsheb uas los pem taub hau es kuv yuav nrau lawv ntawd, nws kuj tsis nres thiab tsav tus yees mus rau puag tom qub qab lawm. Thaum no kuv thiaj mam kaj siab zog hais tias tsis tau raug leej twg, tsis muaj teeb meem dab tsi. Thaum kuv nkag rov qab los txog rau hauv lub tsheb los zaum, kuv mam hnov ib ce tshee. Kuv thiaj li nres rau ntawm ntug kev so li 15 nas this, tsis tshua ntshai lawm, ib ce kuj tsis tshee lawm thiab kuv mam rov qab tsav tsheb mus ntxiv. Thaum kuv tuaj mus txog rau tom hluas nkauj tsev, muab qhov xwm txheej no tham qhia rau nws, ua rau hluas nkauj quaj ib pluag zoo siab hais tias tsis raug kuv qhov twg. Xyoo ntawd kuv tus hluas nkauj kawm tiav, lav nws daim ntawv tag, wb thiaj txiav txim siab los mus sib sau npaj wb lub neej. Hnub uas wb yuav mus ua tshoob ntawd hmo ua ntej, Kuv ua ib tug npau suav mus rau ib qho chaw pos pos huab, nyob tau kho siab zim, pom tej hauv roob dub nyos ploj loog puag tim tej. Kuv txawm nam zog mus kiag peb ruam rau tom hauv ntej, txawm mus pom tus hluas nkauj uas kuv ib txwm ntsib nyob hauv npau suav. Tab sis ua cas zaum no mus pom nws, nws nyob deb deb ib cag ntsia tuaj xwb. Txhua txhua zaus kuv mus pom nws nyob rau tus dab ntub npau suav, nws yeej los nyob ze ze ntawm yus ib sab tuav rawv yus tes. Thaum pom li ntawd kuv txawm mus kev nrawm nroos nrawm nroos mus caum. Nws cia li ploj loog ploj loog nrog rau cov huab uas oov niab ntawd. Tos kuv nco, kuv cia li tsa suab hu kiag ib lub npe hais tias Cuab. Ces nws cia li ploj kiag yaj ntshis tam sim ntawd thaum kuv hu lub npe no. Kuv tsim dheev los kuv poj niam pw rawv ntawm kuv ib sab. Kuv xav tsis thoob li hais tias xyov Cua yog leej twg. Ib txwm nyob rau hauv kuv lub neej tsis tau paub ib tug ntxhais hu ua Cua no dua. Txij kiag hmo ntawd los ces kuv txawm tsis pom nws ib zaug ntxiv li. Kuv twb los ua kuv lub neej tau kaum tawm lub xyoo no lawm. Nag hmo kuv rov qab npau suav mus ntsib nws, ua rau kuv rov nco txog lub neej puag thaum ub. Kho kho lub siab thiaj li muab kuv zaj ntawm no sau coj tuaj piav rau peb mloog. Nyob rau ntawm kuv tus kheej kuv ntseeg hais tias tus ntxhais no nws yog kuv tus guardian angel, pab kuv txhua lub sij hawm uas muaj txoj kev txom nyem siab los yog kev phom sij. Tab sis thaum kuv muab tham qhia rau cov laus, lawv muaj txoj kev ntshai thiab txoj kev txhawj xeeb. Kuv niam nkawd hais tias tus no yog hluas nkauj dab xwb, kom tsis txhob seev tsis txhob nroo txog tsam muaj mob muaj nkeeg, muaj ploj muaj tuag, nkawd hais li no rau kuv. Kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv poj niam lawv kuj ua ib thaj neeb kho kuv thiab. Tab sis ntawm kuv tsis ntseeg hais tias nws yog ib tug ntsuj plig phem. Yam peb lub qhov muag tsis pom nyob rau saum neej, los yog peb txhais tes tuav tsis tau coj los mus qhia rau lwm leej lwm tus, txhais tsis tau hais tias yuav yog txoj kev phem txoj kev ntshai tas mus li. Yog li kuv thiaj muab zaj ntawm no tis lub npe hais tias hluas nkauj dab siab zoo, muab txoj kev zoo ntawm sab dab tus ntsuj plig coj los mus tham rau peb ho tau paub ua ke li no. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, yog li ntawd tus txiv tsev no zaj neej neeg kuj los muab xaus tso tseg li no. Peb mam ho sib ntsib dua rau lwm zaus, nyob zoo rau nej sawv daws.